ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯇꯅ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ 이락나할래 아이고 와할래 오이다와 난기 넘시박다 이락나할래 아이고 와할래 오이다와 난기 넘시박다 hꯧꯈꯤꯕ ꯆꯌꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯖꯕ ꯅꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯐꯪꯗꯕ 오이다가 낯도다 타적히고 렁렁지로다 아이나 눕히고 눈시루박이 가톡히바니 공품지나 내도바니 마tamduda nana aigi from the hakiwa wahay pungha wahay duna ngasidi tayo tingtakul gumna napasida ay suchalagi ngasidi nang nalaptokiba gumna nubu kaluwa kalagi ay Tarakliba pirang ng sunaning tam na tajiro Kaya umatamay ng suwana dyan na kanjiro But don't you worry girl, I'm okay Contact can never refresh again Even though you won't come back, I'll be there anytime you need me